y se les aparecieron lenguas repartidas como de fuego, asentándose sobre cada uno de ellos, y fueron todos llenos del Espíritu Santo, y comenzaron a hablar en otras lenguas, según el Espíritu les daba que hablasen. Hechos 2, 3 y 4. Fogata espiritual, y seréis llenos del Espíritu Santo. Sábado 16 de abril, desde las 6 de la tarde hasta las 9 de la noche. Te esperamos. Este es el momento para ser llenos del Espíritu Santo. IPUC Colinita, una iglesia que ama la presencia de Dios.